To ti je orašenje, da nisam. Može! Pele, bravo, majstor. Do kraja! Ne znam koji je minut, ali ti je žugi za oglu. Ajde sad moramo pomalo pojačati. Pele, bravo, majstor. Nemojte sad da stanete. Vidite kako ja predsjednica lopte odmah. Ajde sad opet. Da se povlači, ne da istu. Opet podvući. Nemoj samo da što teško čeka. Uđi Brica tamo iza topera. Zabi. Ajde, Pili. Bravo, majstre! Krvi!